ما إلى شكلها صقرة. Әйе, әу. Атай, әйбәт іштілі әмі? Әйбәт, яқсы. Қадәрің нейзі? Аллаға сүкір әлі. Ауырмайың мұ? Йоқ, йоқ, қадым. Ярар, көрші күлән нейзік? Көрші күлән әдәбік әйбәт. Ярар, ямғырдар яуа ма, атай? Яуа, ұрық, дүкі, ұлақ түгілді, қысқақ. Балғырттарың нейзік? Мен аларға өзәттілі сұлық бала әдірлеп қойырмын. Атай, автобус егізді бұла, қаршау. Аны хан өзім білем қыдым. Ярай әту, бүгін кеске келелер. Арахмат қыдым, хауыл қыдым. Менің есімім Әнуәр Ділмәхәметов. Мене 72 яш. Ұша ауылда тұрам. 52 yıldan alıp avul bir zırtıgül tabiat matur şultiklim eybet balasağlar üstedim oşu avulda yaşap 5 kızıkay 2 malay her bir ballarım kadar uzdurmuşumdan yaşam atalar 2 avı melevizde 2 avı isterli tamakta biri kırmızıkalları önünde onlar bana hat yazıp yetiştirdiler indi oşu avulda kadar Яңғыдым ешейім. Мен әбір қазарла кем көткетмей. Ошы ауылда ғымыр бөйті әттілік сұлық менен шығырләндім. Құрттар қараным, әзірді құрт қарайым. Бәдіп ешеп атам. Барып, балларыма бал алып қайтайым, сұрық балы. Алар ұзақтылмай келерге тиеш бетінде. Біздегі бал ен әйбет бал бетінде. Хауа тада зор құрыстар жоқ, зауыттар жоқ бедіктерелі. Шының үшін біздегі бал ен яқшы бал, дүнжаға таралға бал бетінде. Не түлкі біздегі не түк. Қағыз сетінелерге әлі өзі даналу, дан яулап алды бетінде. Сұлық балы көші пайдалысында бік дава бетінде. Ярыталар, аның тәмілі екенсі бөтендеге қарағында. Менің ұл отайымда, атайымда қараған бетінде қошқа түкілім. Мені қазір аның сұлықтарын өзім қарайым, өзімден ұрсыл. Еңнәріме өсіріменінде Алла берді, қазір өзім қартайдым бетінде. Қазір қартайғасын әй немешілейінде. Мұна бұйыл барам, екенсе әлі қарап ұлы, әлі үғалі, дүнияға әлі біліп бұмай. Бұлайтып, әлімсе барынса тұрышам енді, шуны яқшы. Аллаға шүкір, ұшы ешке тіклім, ешедім әлі. Балашап, ұрманда еріп, табиғат көріп, дейін әмі Жер бол ағас басында үйріліп тұрған енді, қадіргіне алайық кетіп бұмай. Сол дүклім, яқшы көрінестерге тұры келесім, ұрманда үйріхім. Түлке сүм рақ жүрі керек, сүм үйрінігінен барығында сұрашат бұла. Ой, хайуан, әйді,
Одақламай бары бітәрбіз далында бір. Әйлі. Исан хау барып, қазір балларым келі бітәр, қайты бітәр, аларды қайтып, күтіп, ұтырмайын сауымас енді, қайты бітірлер. Алла бір, ха. Күптен келгенлері жоқ. Әйлі. Ой, де хайуан. Әйлі. Ой, хайда өрлік, әйлі. Мұна ұшы жерде сұл тіккім хұйырлар шабуынай. Мұна яғд мұнды хіне бішер алтышар ұшында ері. Бұтәдерде ұл хұйырлар қазіргі вақытта юқ бітінді. Бұтәдерде бек хирек ұл. Әбізді мұна лапамын тікерінде сұл тіккім шабуынай мұна бұлар ұл бұрынғы ұш бітінді. Хаманда сұл хақланған, иялардың қара бірен ұйды бір қуанас. Ота тұррррррр, хаумы өрші. Бәйбәт күні, не қалда? Аллаға шүкір әлі. Қадай ұлдыртың? Аға, құртқада кетіп барым әлі. Аңғары бері, мұна мен масынам қазып кетті. Бұрап алларға барып, ұсылық малы алып қатайым деп кетіп барым. Айы бері, ана атыгенде яғана көріп қатты. Аға, кет сәне, мұна мұлтық бар әлі, аллаға шүкір мұна. Айылдан құқмай бі. Айды, қайуан, айды, қабылана, айды, айды, опа. Жәтірек барып қайтайым, ұшмам қады балларым қайтса, қалыр, мен қайтыма келі бітірлер әлі. Айды, айды қайман, хоп. Қашында келдің жылы, әбізәттің ұшы айы ұсырғай ұм. Әйді, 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 ұшында әрдейін ұсырға ұшы. Бәлі кәскен айы ұған бұл әләне. Елдің жылы ұсырға ұшыл айы ұшында. О, тенәрі қарақ. Әйді, опа, әйді. Мұна бір сұлықты ұшылайтып кетіп бар әп. Қадыр ағас башында. Құрт тұтты әдірек тұлдыратқан, құрт көлде ұсып тұра бетін. Әдір, шым күна бардында тегінерге әнді қарап тұра бетінде. Үлен арағынан келіп сұқтыла, айу. Әдір сұлықтың түбіне келіп тұрды, сұлықтың түбіне келіп тұрды. Дәуіле құрт ұса бекен, жоқ бекенде, паваны қарай әлі ұшыл айтыр. Паваны қарайды құрт ұса. Әдір шыл. Тұрған жерден бұл шекерді сұлыққа қарай. Бұл жерден талшық біргенің қайы, әлі бір метр, әлі екі метр сыраз ұрғығының қайы ебіш әбетінді. Бұл ебіш көрінді құрттың кейіне барып етті бетінді. Кейіне барып еткейді бұл қазы құрт соға бетінді. Құрғашыл үс құлымынан ебіш көрін кейі, құрт саққайды дегені ішіп, келіп тұрып, сикәхін хұғу ал әлі ғана, қымың әлі ғана қарап тұрып. Үші үнді бінің тамға, ұлатайым яу бүйірген, ұлатайымданың атайым қадыр мүйі қалды, менен үгейінлеріме қарылынды. Мұна бөл кирем бұлайынды, сұлыққа міне тұрған қайыз. Үшілайтып тағытабыз, мұна үшілайтып тұрып,
Жібереміз енді міне шылайтып, қазір мына яйлап қына ұшыны ұшылайтып, үрден ыңғай ғана айтып, нетәбіз. Ұрайбіз, ұшылайтып, яйлап қына өтіріп, шынан ұшылайтып, бәйлей біз мына ұшылайтып, мына ұшылайтып. Ұшылайтып, бәйлей біз мына. Ләңге, мұна мұны тақа табыз, мұна ұшыны. Мұна мұны басып тұру үшін болғайды мұна мұны. Ағас башына мүнгінді. Күрікке үлебіз, мұна үлмәкке дейтіп, мұны ұшылайтып. Үлебіз мұны. Тәк, мұны ұшылайтып ұтыртып тұрамыз. Шығын қалабыз да мұны ұшылайтып білге бейлейіз мұны. Ұштыбы, мұны ұшылайтып білге бейлейіз. Білге бейлейміз де, әрі күзілікті ұшында қыстырамыз. Мұна ұшында ұштыбы ней болған үшін. Қадыр бүтін әмәні әзірләп өтті, қадыр ұтты қандырағына қалды күрікке, мұна дымардығына. Тұртырған сұқалағымыз. Сұлайтып. Та, қадыр, ябауыз баштышты түтінік бұл дейінді. Та. Так, а, так, хулокай. Хулокай аяк. А, хоппа! Насадып башкай балабыз. Шатып менәбез дә. Хоппа! Хоппа! Хой, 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 юанас. Jääppinä lausua. Mistäri.
Қазір бәні ұшылайтып, жібере бүгінде. Міне. Аллах, қай. Сіздің басы сәйі қазір. Бұлды үлді. Опа. Барыпты. İyi. Dişamallar diyen beni gel. Nimet küttüm. Biri ne buldu bende? Nimet durman da karaya kara bölünüm. Atay, niye o Türkiye'ye garanti bulup kalıp başlayın? Vallar dingiz kurganı yok bitindi buna. Şulay mı ne? Edirek nette balından yaldık başta yaptı geyni. Yerer atım. Atay, yine kış kızanı kulda gelirler balılar. Yerer. Uzun istik atay. Allah'a şükür. Hau olagat. Ине, балалар,